All right. Okay. Laipa kan van cuang ṭhan. Siseh, atu ka hin a kan zohtu, kan ngaitu, CCN i tu bantukin thazaang kan petu, hika mun hin kan in don hna, lunglawm tein ti kha ka hin van chim kan van duh. Tuzaan i biaruk kan ruah hnga dingmi hi nan theih cang bantukin Laipa tiah min ngei pakhat a si vemi le kan Lai paṭhawng pakhat a si vemi pakhat he biaruahnak kan ngei lai. A min cu Joshua a si i pumpak in amah pumpak te zong theihternak kan ngeih ṭhan te lai. Hika i a lai ummi hi Bawi Thang si i kei hi Salai Chan Oi Thang ka si. Kan biaruahnak tuzaan hi minute 30 chungah caan pek in kan kal lai. Kan caan zohchun a luan sual a si cun caan karlak te ah theihternak kan ngeih ṭhan te hna lai ti kha ka hmun hin kan in theihter hna. Kan in don hna, kan Laipa paṭhawng kan congratulation ti kha kan van in tuah duh. Joshua zaangfah tein na min kha le atu na um rionak le Laitlang lei na khua theihpi awk nak ko timi kha na lo zaangfah tein. Keimah ka min he Joshua Van Bawi Thawng an te atu he Houston khua ah khua a sami ka si, Houston, Texas ah. Lai lei ka khua he Ruan Ruan khuami ka si. Tu mah cu si ko. Hello. Silo cu atu Houston ah um lio si ti ko si ko ti ko. A si a si. Houston cu da Texas i khan na chim duhnak ti ko. A si a si, Texas State chung um si. Silo cun atu i naite ni zarhpi lei ah zarhpi ni ah khan teinak na hmuh tiah kan in theih. Ca cu atu bantuk sisi na tonnak caan ṭha na kan pek ca khan lawm. Ka kha teinak na hmuhnak kongkau he pehtlai in nangmah nih na feeling te kha van kan hrawmh ta law zapi nih a van kan theih khawhnak ding caah zaangfah tein. Si masabik ah hi bantuk in te CCN pawl nih caan lak in hi bantuk interview hna tuk in nan tuah caah kaa lawm. Si kan hnulei kan hnulei nizan tini te mah i kaa thonghmi ah nizan mah i teinak ka hmuhmi cung kaa lawm kaa lawm ngai. Laimi tampi zong tha ka pemi nan cungah tampi kaa lawm. Ka lawh siseh. Silo cun bawi nang tu nih khat te ca van kal ta ve law. Siseh. Wai kaa lawm. John na dam ko la ma? Ka dam ka dam lio si si si. All right. Okay. Right. Mah bantuk maw vuak le mah bantuk singkhawnnak kan ti hnga MMA i velhnak ah hin zei bantuk nih dah zei bantuk ruahnak khin dah naa join naa tel, zeitik kum in dah na thawk, mah cun zei bantuk ruang ruahnak in dah na thawk mi si he? A si zei ka ti lai hi bantuk kaa thawknak a ruang he zei ka ti lai Siang ka kai lio te khan aa rak thawk ka ti le cu mi nih Lai miphun pawl nih Asian mi kha cu nek deuh kha kan si tikah khan tuk ka ka hei duh lo i ka hei velh zeilo hei tinak bantuk ah khan mah hi ka velhnak hi ziah a ṭhatnak lei ah ka kal ko lo timi ruahnak ah khin kaa thong. I mah ti khan 2017 hrawng ah khan ka rak thawk. 17. Okay. Asicun mah chungah hin voi zeizat dah na vuak cang? Si, Mah voi atu hi ka voi nga nak kaa ṭhut si MMA ah hin. Okay. Asicun a voi nga na chuah i voi nga chungah voi zeizat dah na un? Cun a sungh hna tah na sung bal ma? Voi nga chung voi nga ning tein ka ong ka um. Atu tiang cu ka sung bal ve rih lo. Na ṭhawng bak tinak si. Na vuak chungah hin nangmah nak a ngan deuhmi he na na vua bal maw? Cucun ani cu ka ṭih ko ti bantuk he um bal ma? A ṭih ti cu ka ṭih bal lo. Ka velh lai hin cun te keimah nak in cun an ngan deuh peng ka ti le cu kei he pawngsawh khi ka duh lem lo ka ti la. Tikah ka he 130 33 hrawng kan kal an nih pawl khi keimah nak cun tlawmpal te cun rak ngan deuh peng ko ka ṭhum pawl he. Nan ṭihnak cu pakhat hmanh um lo ti ko. A si si ṭihnak cu pakhat hmanh um lo. Ṭha bak ṭha bak ṭha bak si cun e nan na vuak ah khin MMA zong ah khin vuak vuak khi a phunphun um i maw anmah anmah organize organization nih an neihmi hoih khan i vuak le i bat tikah khan nanmah nan vuaknak organization nih khan cu bantuk cu bantuk na tuah la lo hei ti bantuk maw a sam in na dok la lo hei ti bantuk pawl an khi bantuk te pawl ummi kha nangmah nih zeitin dah na ruat mah cun a zul kho lomi khi nan na velhnak ah khin an um bal maw? Mah bantuk khi cu kan i ṭhuat lai te ah khin te locker room ah khin Dailici nih a kan chim dih ko i mah bantuk khi cu ma thinphan awk khi um lem lo ka ti le cu. Cun an tuah ko ṭhiamṭhiam ah khan cun disqualify khin ngah lai e mah kha a si ko bantuk pawl khi cu Dailici kut ah khin kan hei ap dih ko. Okay. Vai ah nai vel nai vuak ah khan a fawinak cun nai ṭhuat ah ta ko seh. Makha dua deuh ruak ah te nai vuak le nai velh tinak khan na ṭhuat tikah khin first bik i na na rak a ṭhuat lio ah hin zei bantuk miphun he dah nan rak a ṭhuat bal? Hmasa bik ka rak ṭhuat ahhin Mexican minung he kan rak i ṭhuat. Na tai i A si. Voi nga naa vuaknak na ṭhuatnak chungah hin a fawinak cun voi nga naa ṭhuat chungah mi zei bantuk miphun he dah a tam bik naa vuak naa chaih? Mexican deuh hen si ko ka ṭhuatmi he si. Okay. E hmailei ahcun Mirang zong an um ti la, Minak zong an um ti la. Cucun kanmah Asian lila zong cu an um ti la va si kaw. Khi bantuk ah khin zei kan ti lai Mirang cu ka ṭih awk an si deuh ko or Minak he zei kan ti lai an mui kan muh bak nak ah cheu nih cun kan ṭih hna cu mu. Bantuk or nangmah i na min nih na vei zong cu a fawinak cun na slogan ti ko sih fearless ti bak si zeihmanh ṭih lo ding ti bak ko e. Mah kha ka van hal tikah ka phundang ruah lo in mu. Mah fearless timi na min nai sakmi a konglam te zong kha kan sak kan chim tuah. Okay, okay, good. A si, the fearless cu hohmanh kan ṭih hna lo ti khan kha si ve ko e. A zeidak khi cu special ngai khi cu um lo na ti khan ti a si i ṭhuat i ṭhuat cu a cin cio mi kan si tikah khin te mi pakhat deuh ṭih deuh hei ti khi cu um lem lo. Okay, a si cun na chim bantuk cun cinh ngai khi hau la cu maw gym zong ah siseh a phunphun in mah cun mah bak i thongh te pawl zong i chuih zong maw mah cun zei zei an ti ka van philh reh te pawl khi maw reh he ti zong a phunphun in ke te hna zong in tlaih merh kut te hna zong merh he ti bantuk a phunphun kha va um na si kaw mah khin zeitluk in dah khi bantuk nai ṭhuat lai ah khan timhlamhnak khan na ngeih. Mah cun nan coach pawl nih khin camp lio ah khin zeitluk sau dah an chiah an in chiah tawn? Chim awk a ṭha. Camp camp a sau le sau lo te zeilo se kan ni he nifatin kan cin ah khin te camp kan um zong um lo zong ah khin gym kan phak le cangka khin mengli nifatin kan tli. Gym kan thok hlan ah khin mah din khan warm up nak khi kan tuah i atu hri khi kan i lek hei ti bantuk a dangdang shadow box hei ti bantuk khi kan tuah. Mah din khan zei ka ti la fight camp kan um si ahcun mah i aa ṭhuami kha a dang tein khan fighter workout kan ti. A laifang ah kan umter ka ti le cu mah khan mi thar kha minute pakhat voikhat khan i thleng hei ti bantuk khin timhtuahnak kan ngei fight camp kan um ah khin. Okay. Ṭha. Mah cun nan nan na ṭhuat lai i circle chung te nan van luh ah khin zeitindah khua na ruat mah cun let's say how do you feel? Ring ring circle chung na van luh bak khin maw nangki hna na phoi bak khan cun glove bak na van nan van hruk i bawm tawi te bak van si ti khin a cheu nih cun ma khe lu ah lut hman zeitluk saupi a cinh mi zong he nang kha cu fearless na va si cang ko i maw na cheu pawl an lu hmanh ah khin an celh lo ti si a cheukhat cu an an hnakhaw bantuk nan thi chuak hei ti bantuk maw an tha a thiar tuk te hna khi an ke hna khi an duh ning an chuih kho lai ti bantuk pawl kho ma kha nangmah na feeling te kha theih kan duh ko eh. Si si. Atu atu tiang tu khin cun kei hi cu bantuk thinphan ti khi cu a um lem lo. Ring chung ka luh ka luh lo ti khi ring chung ka luh ah khin cu kei gym e kan cin e minung pakhat pakhat hna te sparring kan tuah hei ti bantuk men khin ka hei ruah ko. E mah ti khin zei a dang dang khi a ṭhu ning khin ka feel lem lo ka ti le cu. A si. Okay. All right. E atu lio he atu lio ah nangmah ah nei nei nai ṭhuatnak ah nangmah standpoint kan ti lam ah atu lio ah zei bantuk level dah na si? A fawinak cu a phunphun um la cu maw? Let's say khi zei kan ti la a rit deuhmi pawng a rit deuhmi hei ti maw middle middle weight hei ti a phunphun kho um la si kaw nangmah atu lio na level kha theih awk ṭhat a ṭhat ko cu rak kan chim tuah. Level level ti he na chimmi ka fiang deuh lo e zei zei khi dah na chim duhnak he kan weight class kha man na chim duhnak Ah siseh nan weight nan weight ning khan nan na ṭhua la va si kaw atu lio nan weight siseh cucun mah cun atu nai na ṭhuatnak club kan ti lam ah organization kan ti lam ah mah kha a fawinak cun zapi nih khin an thei tuk lo. Mah kha zong kha rak kan chim tuah. Mah cun mehe nai ṭhuat hnu ah hin na tei ṭhan hna si ahcun zei bantuk tiang dah level khin na kai la timi ti kha. A si a si. Atu level ticket cu ka weight class he kei he 125 ah kaa ṭhu ka ti cu pawngza le 25 maw. Mah cun atu he naite kan hnu zarhpini kaa ṭhut kha professional ka debut si ka ti le cu professional ah ka thok si i mah khan zei ka ti lai professional khan kal le mah tlawmpal hrawng si cu UFC UFC auh kha kaa timmi cu si ko. Khin a level ti khi cu um theng lo ka ti le cu. Okay. Ahcun nai nai ṭhuatnak hmunhma he nan umnak Houston deuh ah ma si or adang state dang deuh ah hna dah nan kal? Si state dang zong ah hin tampi in an tuah an tuah tawn ko mah he he mah khan COVID ruang ah khan Houston deuh ah kan i ṭhua kan ti le cu tukum he. Okay. Ei na chim bantuk in hmailei cun UFC zong try out ka duh ko na te. Zeitluk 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 tiang khi dah UFC khi na ngamh timi kha mah kha chim awk ṭhat cun rak kan chim ko tuah. Naa tinhmi khi um ve cu maw mah kha fiang deuh rak kan chim ko tuah. UFC ti khin level sang tuk ah khin cheu nih kan ruah pah tikah khin te zei ka ti lai i velh khi si ko e. Atu Fury he zei ka ti lai UFC atu aman bia UFC a rak ṭhua cangmi contract a ngei ti lomi pawl khi UFC luh ṭhannak khin Fury atu kaa ṭhuatnak promotion han rak ra tawn. Mah tikah khin a cheu nih khin UFC a ṭhuami a si ti bantuk khin zei ka ti lai an zoh hna tikah khin khi ruahnak bantuk khin si lem lo ka ti le cu. Khi a caan caan cun atu kanmah local bantuk hna zong khin sung ko i mah khi UFC phak khi cu zeilo khi international khi hei si caah khin kan hei duh bia. Cun fawinak cun mah kha contract a dih cangmi pawl kha atu local nanmah bantuk club an rak luh tikah khan tlawmpal tryout nan van tuah kan ti lai gym ah maw tlawmpal in nan van celh pah nan tui pah nan dai pah tikhan na ngamh tuk hna tinak si cu maw a fawinak cun. A si Mah a khan si. cun UFC zong ah hin vel ning law i chuah ve ning law ka teimi hna an um ko la ti na ruahnak si lai cu. I midang dang van kal usih le te tahchunhnak ah atu champion one hei ti bantuk zong ah te luh khawh a si. Mah cun atu atu nih kan chimmi UFC ti zong ah khan a phun khi khi pin ah khan tampi a va um rih la va si kaw. Nang nih na timhmi bak cu UFC bak ah luh ding kha naa tim ti ko. A Si si maw a si lo si ding? UFC a si. Okay. Asicun vei ah Atu bantuk i hi bantuk i i singkhawhnak maw kan ti lai i ṭhuatnak ah hin MMA ṭhuatnak hin nangmah nih na ruah ning ah atu tiang ah maw voi nga na ṭhua cang va si kaw voi nga bak in na awng i mi hin cu US ram te hna cun hi bantuk athlete hi bantuk i ṭhuatnak ah hin pawcawmnak tiangtiang hmuh khawh a si ko na ti maw zeitindah na tonmi chung khan chim awk a ṭhat ahcun maw na kan chim kho lo. Hi bantuk MMA ṭhuat te pawcawmnak ah hin cun a si cu si kho ko men khi mu a hnu deuh sau deuh i kan vun i thongh si ahcun natein a thawkka mi caah hin cu a har ngaingai ka ti le cu khi bawmtu le maw bawmtu khi kan herh ngaingai ka ti le cu kan cinnak gym bill khi pek si hei ti bantuk ma cun full time rianṭuan bu khin cun tuah awk ah khin a har deuh hei ti bantuk khi si ve. Tikhin zei ka ti lai bawmtu biatak tein ngeih dah ti lo khin cun a har deuh ngaingai ka ti le cu thok thok awk khin mu thok awk ah. Okay. Mah cun vei ah atu na chim bang cun nangmah club ah khan na va na va lut va si kaw club luh men ah hiti bantuk maw a tampi a fee kha um kho men mah bantuk te pawl khi na tunmi hna um maw mah cun atu ah voi nga na na ṭhua cang i voi nga ning tein na awng i zeitluk in dah nan pahnih khan contribute nan tuah timi kha chim awk a ṭhat ahcun maw a ning te kha zong khan chim khi a hau lo i nangmah nih mah zatceo maw hiti bantuk kha or chim awk a ṭhat ning khan rak kan chim ko tuah law. Zaangfah tein na question na question ka vun fiang deuh lo ee zaangfah tein na vun chim ṭha ko Oh, lai ma. tahchunhnak ah atu club ah khan na join cu mu. A si. Na mah kha na luhnak zei kan ti la training zong tampi na pek la. Tampi ka coaching na tuah la. Mah kha pawl kha tangka bantuk in maw na pe hna maw? Na rak luh lio ah maw a fee na tun maw? A fee na pe hna maw? Mah cun voi nga na vel cang, voi nga na chua cang i voi nga ning tein na awng i mah kha laksawng na hmuhmi kha nan pahnih in nan cheu ma zeitin na si timi kha chim awk a ṭhat ahcun maw chim awk ṭhat lo cun hi cu ka chim lo ti khawh zong si ko. A si a si. Zei voi nga kaa ṭhuan te kha voi li kha cu amateur rak si ka ti lo cu so lakha ka ei lo. Atu a donghnak bik kaa ṭhut lawng kha lakha lakha a kan pek si. I ṭhuat man te hna cu kanmah nih khan tangka pek cu hau lo. Okay, all right, okay. Okay, ṭha. Yeah, uai, mah vial kha kei ka hal khawhmi si seh Thank you, Joshua. Hello, boy, ka lawm. Joshua, keimah caan si cang seh. Atu hi kei ka voi hnih kan in tonnak sang ko. Atu bantuk caan na kan pek ca ka lawm. I van hal chap ka duhmi cu atu bantuk in lentecelhnak na kal tikah timhtuahnak na ngeih tikah a hnulei an dirkamhtu bik hi na saya ṭha bik hi hodah si? Zaangfah tein share awk van kan hrawmh ve te law. Ka saya he unau an si te Scotty le Coach Tony ka timi hi an si. Si atu lawlaw se hi gym kan ngei lo ka ti la cu. An inn ah an inn ah kan train. Si tak. Lo siseh atu bantukin kan Lai paṭhawng pakhat dirhmun na kan dirpi cak na lawm. Tial Tung Thang Tial Tial Cung Thang ka cu amah i a training pakhat le a club i a cuai ning ka cu ongla deuh kha nih khan tlawmpal te a focus in a chimh mi kha kal. Atu hi nang an lente celhnak le an zuampiaktu background le an tupi kanmah miphun chungin maw a si maw a dang miphun chungin dah an si? Kanmah miphun cu an si lem lo. Ramdang mi deuh an si. Awle. Silo cu atu lente celhnak vei nga na celh cang va si kaw. Vei nga ning nih teinak na hmuh tikah hi bantuk teinak vei nga ning te na hmuh mi kongkau he pehtlai nangmah pumpak na feeling te kha van kan hrawmh ṭhan rih ko law zaangfah tein. Hi bantuk in te teinak ka hmuh caah te Laimi tampi nih thla na kan campiaknak thawng le na kan bawmhnak thawng le thazaang na kan peknak thawng a si. Ka lawm tuk. Tuk in te hmai chinchin ah fong ding in khin te thazaang na kan pekmi ka hmuh tikah keimah zong zuamnak thinlung tam deuh ka ngei. Ka lawm tuk. Siseh, hi bantuk teinak ka hmuh na hmuh tikah keimah pumpak ka thiam ruangah tiah maw nangmah nih lunghmuihnak na ngeih silole mipi nih thazaang kan pek ruangah maw hi bantuk teinak ka hmuh silole Pathian nih a ka umpi hrimhrim i hi bantuk lentecelhnak keimah pahrang a si ko lai tiah zumh ngamnak in dah teinak na hmuhmi kongkau he pehtlai na van kan hrawmh ta ko hnga maw? A zate in hin Pathian bawmhnak zong cu si i cun keimah ka cinhnak zong cu si i mipi nih thazaang a kan pekmi zong cu a zate in aa cawh dih ka ti le cu. Zei ka ti lai. Pathian sinah thla tampi kan cam zong kan cinh lo ahcun a si kho ve lo ti khin cun mipi tha petu um lo cun thazaang kan der caan zong khi um ve ti bantuk khi si tikah khin a zate in aa cawh dih ko. Alo siseh naite zong khan tuan deuh pi zong khan na hnak ruh pakhat te na rak ton cang. Cu bantukin hnakruh na ton lio caan ah hin na hnakruh na na aan dirkamhtu na innchung nu nih zeitluk tiang dah thazaang an pek atu lentecelhnak kongkau he pehtlai in van kan hrawm ta law zaangfah tein. Innchung ti cu nupi tete. Nupi aw. Kan nu he kan ṭian ka ti lam ah. Oh ya. Si Naite khan pei Nan wedding si kha ka van hal awk ka ṭha lai maw? Mah kha cu personal deuh si zaangfah Okay, okay, just keep it, keep it, keep it. Oh, kan hal ti lai lo. Siseh, kha bantuk pawl te kha ka van hal nangmah duh si. Phit mi kha na duh le khawh phit khawh a si. Atu kha ka van hal sual mi zong cung zong kha van ka ngaihthiam van ka theihthiam piak hrawm la ti. Pumpak van ka man nawl ko. Sorry ngan a kan a kan zohtu a kan ngaitu zong nih na kan theihthiam lai kan i theihthiam cio hna lai ti kha zumhnak kan ngei. Nasin Boya nih khan question pakhat te ka ngeih rih ati ko ke man ra ṭhan te lai Boya kha caan ka van pek ṭhan lai. Okay, okay. All right, thank you. Hal kan duhmi cu Aa ṭhuat lai ah khin a fawinak cun na hawile kom le nangmah na chungkhar lawng kha an zohtu tha an petu si lo va si kaw mah khakha a fawinak cun thazaang petu kan ti lo cu support petu kha an tlawm tikah khan zeitindah na ruat mah kha like na thazaang a der deuh maw or thazaang petu hna kha tam deuh ngei ning law ti bantuk ruahnak kha na ngei ma? Ka ngei ka ngei lem lo ka ti le cucun ka zong hin Laimi kan umnak kha tlawm ngai na tein te ramdang mi zong khi thazaang pek ah rami an tam ngai ko. Cun Lai lei tete in te Hakha lei ummi si hna seh Lai lei ummi tete khi Facebook tete in khin ka ṭhut lai ah khin thazaang an pekmi le comment tete khi mah tete khi ka hei hmuh ko tikah khin thazaang kan pekmi khi zei ka ti lai anmah thengtheng rat lo zongah thazaang kan pek timi khi ka lungchung a um ko ee. Okay, okay. A si. All right. Um, mah vial kha kei ka ngaihmi si seh law. Joshua, thank you. Kan biaruahnak hramthok kha a ngai kho lomi nan van um pah rua dah ka ti. Cun ka hin Joshua zaangfah tein comment te a ummi cu voihnih hrawng voithum hrawng van um pah caah khuazei dah khua a theih kan duh ko timi te kha um pah le khuazei aho fa siset dah a si timi te kha comment ah ka van hmuh ko. Comment lei ah chikkhat te van kir ṭhan ning law mah cu van kan let ta law zaangfah tein. A si. Keimah ka khua he Ruan khuami ka si. Pu Uktu le Pi Ca Zi an fapa ka si. Ka nu he Hngirlawn si i ka pa he Ruan khuami si. Oh, siseh. Kan biaruahnak a hramthok te amah theihternak te kha a van chimmi kongkau he na van kan zapi a kan ngaitu nih na van theih khawh lo caah a si men lai ka ti. Tu zong kha amah nih fiang tein a van kan chimh cang caah kan i lawm. Tuzaan kan biaruahnak minute 30 chung kan ti ko atu minute 5 hrawng lawng caan kan ngei cang. Comment in hal nan duhmi a si ahcun caan tlawmpal kan van pek lai. Caan zoh ṭhan in kan van kal te lai ti kha van zumh theihter kan van duh hna. Tu bantukin caan na kan pek caah Joshua kan i lawm. Pumpak tein a donghnak lei zong kan kal pah cuahmah ko lai. Question kan nei a si cun comment zong nih bia um a si ahcun caan tlawmpal kan van kal ṭhan te ko lai ko. Naite bia kan i ruah reo khan na sam te kha a sen lo tu hin na sam sen pa design thar na van thau kan i lawm teinak na kan piak ca zong kan i lawm ṭhan i okay hmailei caan ah hi bantuk hi lentecelhnak hi keimah pumpak i pawcawmnak ding tiang in a si te lai tiah zumhnak na ngei maw? Zaangfah tein van kan hrawmh ta law kan i lawm ko hnga. A si, ka zumh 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 ngamnak ka ngei ko. Keimah pawcawmnak caah ka chuak ko lai ti. Hello. Silole atu lentecelhnak kongkau deuh hin maw na pum ke kalpi lai te lente na chil deuh a si hnga lai paih hei ti bantuk pawl khi tah pumpak in interest na ngeihmi um maw? Lai paih he ka chim tuan deuh kan i kan interview zong ah khan ka chim khan kei he Lai paih ka thiam lo. Lai paih tu khi cu a uar cu ka uar ngai ka zoh lengmang ve ko. Nain keimah khi cu Lai paih le kal khi cu ka tim lem lo. Okay. Ka hin TC Rothang kha me me khun me lo ya mala ti me khun lo me me lo ya de me khun kha ka hin bihal kho a si. Caan kan in pek caan comment khan van hal van hal khawh a si ti kha van theihter ka duh. Cun question biahal a duhmi minute pakhat pahnih caan kan pek ṭhan lai. Cun Boya nangmah caan khat te van kan ṭhan ning law mah dih hnu cun minute 30 ah kan kal te ko lai dah ti ka zumh. Salai Bawi Thang nangmah caan khat te kan van pek ṭhan. Ka lawm. Joshua, na theih ko la thawngpang cu atu lio ah Kawlram ah zeidah a cang timi khi maw nifate in na social media trend ah khin a rak kai la na hmuh lengmang ve ko la i nangmah nih na hmuh dan maw tutan ni a phun ahcun kan kaltakmi Kawlram te mah khi mipi hna nih pakhat cio thazaang chuah in kan ṭan cio nak he nangmah nih na hmuh ning te ahcun nangmah ta hi bantuk Kawlram ah mipi nih te hi bantuk thil ṭhalo a tuahmi kan ti lai cu kan tuknak ah hin nangmah pumpak in zei bantuk a lam in naa telmi hna um maw timi te kha theih kan duh ko. Atu Kawlram lei ah cangmi kong ah hin ngaihchia ngaingai si. Thawngpang chia thawngpang chia ngaingai si. Bantuk hi keimah keimah ka ti khawh tawk te ka lei hin ka rak zuam chih ve ka ti le cute promoter pawl hna a dangdang te hna a cangmi pawl zong kha Kawlram kei hi Kawlram mi ka si ti bantuk khi ka ti Kawlram ram a ti a cang ti bantuk khi ka chimh ko hna na ti khan a tam deuh cu Kawlram timi khan thei lo ka ti le cu. Mah tikah keimah ka si khawh tawk tein ka le hin kaa zuam ngai kaa zuam ve chih ko e mah tikah UFC lei ah ka kal dah ti lo khin cun mizapi nih theih lam in khin cun ka cawlcang kho theng lai lo ti khin ka ti ti khin social media tete ah khin te ka vun post deuh ve ka ti le cu. Okay, siseh. Question ha kai kai lo. Ko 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 ko. Vaite atu te atu kha tu na chim khan ka coach pawl he meeting kan tuah in ti a fawinak cun hi hnu nai nai na ṭhuat lai ning kong samen na cute mah kongkau kha hmai na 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 ṭhuat lai ning kongkau a ra lai ding zei bantuk in dah timhlamnak na ngeih mah cun a nai maw maw a ni thla tah a nai maw khoika dah a si la ti bantuk kha plan nan ngeih cangmi um si ahcun makha na kan chim kho hnga ma? A si. Atu meeting kan ngeihmi kha zei ka ti lai manager manager a thar te manager a thar nih khan contract signing khan a kan auh mak kha si. Ṭhut kong tu cu zeitik ah ṭhut lai ti tu cu a fiang deuh rih lo. Min minthut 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 lio si atu lio he. Okay. All right. Okay. Ṭha ṭha. Cun tahchunhnak ah maw vei he US ah khin a phunphun i ṭhuatnak kha um ka ti um cak um khi zapi nih theih si. Kanmah Chinmi te ko si le te kanmah Chinmi Laifa pakhat a simi nih khiti i ṭhuatnak MMA zong siseh cucun UFC zong siseh khi ah khin kaa tel bak te ko la tiah zumhnak na ngei ma? Si, zumhnak ka ngei ko. Cun tinh dah naa tinhmi a si ko lo mai? A si, kaa tinh bakmi si UFC phak hi. Si, naa tinhmi a tling le E na slogan zong ah fearless na ti. Hohmanh ṭih lo ding, ṭih bak lo ding, ṭihnak ngei lo kan ti la cu. E ṭha. E mah cun vai ah hin voi zeizat naa thongh timi kha an hal ṭhan i makha te kha voi zeizat dah naa thongh le minung zeizat dah na tei cang hna timi kha va kan chim ṭhan la tiin duh ko he. MMA hin voi nga kaa thong cang i voi nga tein teinak ka hmu. Ṭha tuk, ṭha tuk. Alright. Kha zapi nan theih ko kha voi nga aa ṭhua cang. Circle ring chung bak ah i mah kha voi nga bak te teinak a hmuh tiah amah nih a van chim i mipi nih hika zawn ah bia halmi Ṭial Cung Thang he an i chawnbia pah maw mah bantuk kongkau MMA kongkau ah a fawinak cun bia hna na ruah bal maw ti kha si ko heh. Mah khakha. Ṭial Cung Thang he kan i chawn bal lo. Kan i chawn bal lo. Okay. All right. Okay. Kan i chawn lo ti kha. All right. Se, Joseph, thank you. Kan i lawm taktak. Tuzan ah hi bantuk in biaruahnak caan ṭha na caan meeting karlak ah caan na kan pek caah khan na cung kan i lawm. Kei kha mah vial si lo hika zawn ah U Wei nih a naih si le an hal ṭhan ti an naih lo si le amah nih a van close te la. Ka lawm. Hello Joshua, kan i lawm tuk hringhran, kan i lawmhpi tu bantuk ka lai pasa pasal ṭha nih bantuk teinak na kan hmuhpi caah tu lengah CCN he caan karlak ah biaruahnak caan ṭha na kan pek caah kan i lawm. Kan biaruahnak kha minute 30 chung kan lut lai kan ti. Comment pawl hal pah in minute pakhat pahnih kan van luan. Comment pawl zong kan van zoh tikah comment a dangdang biahal ding an um ti lo caah tuzaan kan biaruahnak cu hi vial hin si lai. A donghnak bia kal ko usalaw tu lio kan ram Myanmar ram sining cu na theih bantukin kan Myanmar ram i a tong cuahmah mi kan Lai pasalṭha CDM, PDF, CNA kan Lai pasalṭha nusalṭha pa hna sinah biacah na duhmi siseh, nangmah pumpak in atu na feih pawl thazaang an petu hna sinah siseh, mipi sinah na biaherh lawmhnak bia biacahnak van kan chim law cucu kan biaruahnak caan a donghnak bik sang ko seh ti kha hika hmun hin CCN na nawl ko. Upatnak he a kan zohtu a kan ngaitu zong nih hi a kan zohtu an a kan ngai te laimi zong nih hihi kan Lai pasal ṭha pathawng ṭha kan i ngaihmi thazaang pek khawh cio i zuam hna usih ti zong kha sawm bu in hika hmun te a donghnak bik ah Joshua kan in sawm. A si. Hi bantuk in te Lai lei ah ummi harnak a tong thluahmah mi ka u ka nau ka nu ka pa pawl te thazaang ṭhawng rak dir lengmang rih ko. Hi bantuk in CDM te hna dangdang nan cawlcanghnak ah a har ko, a harpi ko kan nan tuarmi hi a har tuk ko tiin ka rak theih ve ko. Hika lei hin te nifatin te nanmah sinah thlacam thla kan rak cam ve. Nanmah caah cun kan i zuam khawh tawk le kan si tawk tein te mi nih zeitindah kan thawngpang han thei lai tiin hinka lei hin kan rak in dirkamh ko hna thazaang chia lo tein a dongh tiang hitin te let's keep on fighting and then we gonna get through this together. Alright. Lai pasal ṭha paṭhawng atu bantuk vai nga na thongh vai nga teinak na hmuh timi cu tuanbia na kan ṭial piak Lai pasal ṭha. Atu cu kan zoh tikah vancung in cuanh u selaw hodah online a ṭhu kho ti Laimi na tel kho men. A ruang cu Laimi kan ram sining kongkau he pehtlai in ho paoh te online ṭhu biaruahnak an ngei cio. Zeitindah kan rampi hi teinak kan hmuh khawh lai timi kha pumpak in siseh, chungkhar in siseh, pengtlang siseh, kan ram huap pumpi siseh, tu bantuk in biaruahnak an ngei kho. Lengpi ah caan karlak hi bantuk in caan na ka pek na kan pek caah kan lawm tuk hren. Cu ve bantuk in atu bantuk CCN thazaang pe kan zoh kan ngaitu mipi vialte hika hmun hin kan in ton hna i upatnak kan in pek hna i hmailei caan zong thazaang pek ṭhan ding in kan kan zuam hram u ti zong kha sawm kan duh hna. Cucu vial cu kan biaruahnak tuzaan si lai kaw kan umnak hmun cio in chun ṭha mang ṭha zing ṭha cio tiah chim in tuzaan kan biaruahnak cu kan donghter. Hello.